Allin hamusqa kaychik, munasqa wawqimasis, hermanos, hermanas, napaykamuykichik kay kutipi sapa uqniykichikta. Maychus kasan kay lección de escuela sabática quechua misk'i parlaypi. Uqkusi noqaykupaq, maychus Rodrigo kasan kaypi, Gualberto kallasantaq, Israel kasan kay ladupi. Kuska noqayku yaparisayku parlaspa Diospaq palabranmanta. Hinallataq kay trimestre parlarisanchik libro de Salmosmanta. Kay kutipi, kay leccionpi parlawanchik nispa hinata, yanapawayku mañakuyta nispa. Imaynata noqanchik mañakusuman Diosninchikta libro de Salmoswan. Tiyan uk texto clave ichari Rodrigo, tal vez qan ñawirikiman chayta. Pachi hermana Linet, hermanos kay tarikushan kay texto noqawan kuska mask'ankichis Lucas capítulo hatun t'aqay 11 y huch'uy t'aqaytaq kashanman uj. Chaypi k'acha mañakuy discípulos ninmanta kashan, ¿no ve? Jesús manta mañakushanku nin. Uj kuti Jesusqa Diosmanta mañakuyta tukuqtin ujnin yachachisqa nerqa, Señor, yachachiwayku Dios tatamanta mañakuyta. Imatachus iminatachus Juanpis yachachisqasninman yachacherqa ajinata nispa. May sumaq mañakuyta Jesusman chayachinku por imaqtinchus importante oración, hermana Linet nisharqnata. Diferenciata chaypi tal vez ruwasuman, ¿no ve? Entre oración y rezo. Uj ejemplota Jesús qorqa, ¿no ve? Padre nuestro nisqata. Maychus pero rikunan tiemponchispi sapa kuti repetishanchis kikinta. Pero ri mana chaychu oración, sino oración nishan iminachus kay noqanchis wawqimasi masisninchiswan parlanchis kikinta sunqunchista kicharinanchis tiyan Tata Diosninchisman, ¿no ve? Entonces, chay mañakuyta oración kay que nisuman, entonces pay guna yachachinata mañakurqanku Jesusmanta, porque pay ora, sumaq ora orarqa, ¿no ve? Sumaq yachara orayta. Ari, pachi Rodrigo. Imaynata noqanchik kasanchik kay yachay wasipi ichari kay escuela sabaticapi noqanchispis yachasanchik. Chay kikillantataq Jesucristo tiemponpi discípulos mañarqanku yacharichiwayku Diosniyta tay ichari kay kutipis noqanchik tal vez no sé chunka phisqa tawa ashka watas kanchik adventistas cristianos nitaq yachanchikchu mañakuyta. Entonces chaypaq kunan día noqanchik kasanchik kay lección de escuela sabática yanapawanchik sumaqta waqaychanapaq ichari chantapis yachanapaq mañakuyta. Tukuypis llakiyniyuq kanchik Israel ichari y kusikuyniyuq. Entonces manipi nisumanchu libre kanchik tukuy llakimanta u huchamanta ichari. Ari net, ¿no? Ari compañeros, ¿no? Kay Tata Dios palabranpis nin más kasunchis Salmos 100, 105, 5, chaypi nisan, noqa castellano, castellano, castellanupi lesa chanta quechuapi parlasa ya, chaypi nin. Acordaos de las maravillas que él ha hecho y de sus prodigios y de los juicios de su boca, ¿no? Queridos hermanos, kaypi Tata Dios nisan que noqanchis uyarikunanchis tiyan k'ala kay kay cosasta kay kunankama Tata Dios ruwarqa kay mundupa y kay vidanchis noqanchis kama si noqanchis kusisqa kasayku tal vez momentos tiyan y noqanchis alegría alegriapi kasanchis o tal vez momentos tiyan noqanchis problemas pasanchis, ¿sí? O ya llakista kasanchis noqanchis pero chay chan chaypaq noqayku uyarikunanchis tiyan Tata Diosmanta, hermanos. Chantá y Santiago 5.13 nin, hermanos, más kasunchis kaypi, ¿no? Kaypi nin, si esté alguno entre vosotros afligido, haga oración. Está alguno alegre, cante alabanzas. Querido hermano, kaypi, Tata Dios nisan, si alguno, tal vez wasiykipi, familiaykipi, llakisqa kasan, lo primero ruwanan tiyan, hermanos, imata, oranan tiyan, hermanos. Chantá nin, imata, takirikunan tiyan, y hermanos, chayta yachachisawanchis lección, hermanos, kay kay parlasanchis chayman, hermanos. Y kaypi nin, hermanos, lección nin, imaynata noqayku leenanchis tiyan salmos y kay uj punto nin, hermanos, ¿sí? En primer lugar, nin noqayku Salmosta lenayku tiyan reflexionpis kamajina vidaykua, hermanos, ya. Sigan, hermano, leymunanki Salmosta, chay lenayki tiyan uj reflexión vidayki kamajinan, hermano, ya. Chantanin, hermanos, chayta chantagan lenki Salmosta gan oranayki tiyan, hermanos. Chay iskay palabras nisan, reflexión y oración, hermanos, ya. Y chay tukuchanaypaj ya kay parteta. Colosenses 3:16, más kasunchis chay. Librota Colosenses 3:16. Chay pinin, hermanos, ya. La palabra de Cristo habite en abundancia en vosotros, hermanos. Kay pinisan y vidanchespis, hermanos. Palabra de Cristo abundanantía, ya, no, no ganchis manta y chay pinisan, enséñanos, exhórtanos a unos a otros con sabiduría. Kay pinisan y cantad con gracia en vuestros corazones al Señor con salmos, himnos y cánticos espirituales. Hermanos, kay un punto tian importante no ganchipas, hermanos. Ya no ganchis takirikuna tian kusisga, ¿sí? Tukuy imachay. Pero hermanos, chaypajpi no ganchis wasipi yachachinanchis tian wawasninta chay salmusta uyari paykunapis lenanku tian chay wawitasman pacha, hermanos. Tal vez paykuna hatuyan chay problemas carganku, hermanos, pero paykuna si wawitas kaspa yacharqanku Tata Diospa oranta takinankupa, hermanos, mana qunqanqankuchu, hermanos, ¿sí? Tata Dios. Tata Diosta, primer lugar, paykuna churanqanku, hermanos, ¿sí? Un punto importante, Linet, Walbi, ¿no? Rodrigo. Y Chevi, por ejemplo, Proverbios 22:6 ni suma, ¿no ve? Vasca se llamantas tal vez, chay wawasman yachachinamanta, Deuteronomio 6. Entonces 6, 6, chay sumasta nisa, ¿no ve? Wawasman yachachinamanta, uñamanta pacha. Chanta hatun yaqtinku mana qunqanqanku. Entonces, sapa uqninchikpaq kasan kay libro de Salmos. Ichapis tata kayki, mama kayki, ichari, ichapis joven kayki, sipas, niraq kasaraykichu. Ichapis tal vez tukuy llakipi viudaspa kayki. Entonces, chaykunapaqqa libro de Salmos kasan munasqa wawqimasi. Imaynata Israel niwarqanchik ichari, noqanchik kicharinanchik tiyan sunqunchikta, aceptaspa condicionchikta. Mayqin condición runaspata hucha, ichari huchasapas kasanchik. Si noqanchik mana kayta reparasun chayqa, difícil noqanchik alabana Señorninchikta, difícil aceptana Diospaq k'amininta maychus kasan palabranpi ichari, chayatataq niwanchik kaytapuy maytaq nin. Entonces, si noqa leesani Diospaq palabranta chayri, ima experienciata noqa hap'iyman kay vida cristianapaq. Ichapis noqanchik cristianos kanchik, mana cristianos kanchik, pero imata yachachiway munanchik, ima experienciata noqa tarisaq kay libro de Salmospi. Chaypi t'ukurinchis, ¿sí? Manchay k'achitu kashan kay libro de Salmos, noqanchis, ¿sí? Espiritualmente hasta wiñarinanchispaq, ¿sí? Y noqa tapuriykichis, problemas qanman kawsayniykiman chamuqtin, imaynata qan afrontanki chayta. Muchas veces problemas chamun kawsayninchisma y a veces jutiman urmanchis, yaykunchis, ¿sí? O Tata Diosmanta qunqapunchis, wakinqa rimay qallarinchis Tata Diosman, ¿sí? Pero noqanchis kay palabra de Dios yachachiwanchis, por ejemplo, kay libro de Salmos 44, kaypi ñawirinki chayqa, kaypi willasawanchis, imaynatataq ñanpa tatas willawarqanchis, Tata Dios y pueblo de Israelta cuidarqa, a pesar de que paykuna urmarqanku, huchaman urmanku, Tata Dios munakuyninwan sayrichillantaq, cuanto más y noqanchista yanapawanchis. Chayraykus kaypi lección kay semanapi niriwanchis. Dificultad chamun chay, Tata Dios ta alabay. Porque muchas veces imananchis noqanchis, dificultad chamun, a veces waqanchis, reclamanchis, hasta Tata Dios me culpa de qallarinchis. Iglesia manda lluqsishan. Iglesia manda, ojaritamos los sipusanchis, mana chay kananchu tiyan, ¿y? Entonces kaypi consejo Tata Dios niwanchis. Problema chamun, Tata Dios ayupaychari. Ima chantaqa nin creenayki tiyan. Mañakunki Tata Dios ma creenayki tiyan, fe ninchis chay importante, ¿y? Porque mana creenchis chay, entonces mana resultadospis kallanqatachu. Chantapis nin que Tata Diospa munakuynin Kawsayninchistaqa sayarichinqapuni, mana chayllapichu sayqanqa. Entonces, kay problema, dificultad chaypi noqanchis yupaychananchis tiyan Tata Dios. Entero familia, Anchayta niriyman, mana nita amigos. Chantapis nillanchiktaq chay llakiy tiempopi imapaq ichari imarayku tapukunchik kay iskayta imapaq noqata kayta apachimuayki, no? Mayk'aqkama kay llakiy kanqa imarayku si noqa rini iglesiaman qampi creegi ichapis ninkuman diezmota ofrendata quni imaqtin kay llakiy tiempopi kasani nispa. Pero chay libro de Salmos niwanchikña Gualberto ni willawanchikña munasqa hermanos imayta maynata noqanchik payta mask'anachik tiyan, no? Waqaychakuspa palabranmanta y Diosninchik kallpachawasun. Ichapis Rodrigo nisuman kay tiempopi, no? Mayk'aqkama noqanchik chay sufrimiento apasun. Tal vez kay tiempo ashkata uyarinchik estrés, depresión nisqamanta ichari yuyayninchikman hamun chay llakiykunas mana lluqsiy atinkuchu wakinkuna kay llakiykunasmanta. Entonces, imata noqanchik nisuman, imaynata yanapasuman runa masinchikta, mayk'aqkama kanqa chay llaki, eternochu kanqa, chay llakillawanchu kawsasaq o Jesucristo kanchu esperanza. Imaniykichikta. Hermanas, iskay capítulo manta no leemos. Primeramente, Salmos 13 y ojnintaj kanqa Salmos 18. Salmos 13 pi David ancha problemapi, seguramente ganjina o no ganjina problemapi ganpis kasillanquita. Y chaypitaq David kikin tarikuspa nin, ¿no ve? Tata Dios ni, mayk'aqkamataq qunqawankiri? Wiñaypaqchu qunqawanki? Mayk'aqkamataq noqamanta qampa kakunki? Tapushan, ¿no ve? A veces, hermanos, tal vez qankuna mismo noqanchis sientenchis, problemapi Dios mana noqanchiswan kasasqanta. Ashka chay nisharanki hermana Linet anata tapukunchis, ¿no ve? Si Dios wan noqa kashani, iglesiapi noqa kashani, diezmota qoshani, sábados iglesiaman rishani, imaqtintaq kay pasawan? Nichari? Ashka chay tapukuy tiyan. Pero noqanchis entendenanchis tiyan, chay pasawanchis porque Dios noqanchiswan kashan. Hermanos, problemapi mana desesperakusunmanchu kay Gualberto nishawaqanchis anata. Mana aswanta noqanchis yaykunanchischu tiyan llakikuypi. Sinoqa oracionta uqharinanchis tiyan kay Israel mismo nimusharqa noqanchispaq anata. Si noqanchis problemapi orasun chayqa sayariyta atisun. Si noqanchis qunqasun oracionmanta, kay palabramanta mismo chay tapuni nisharqanki anata chayqa, mana fuerza kanqachu Diosman k'askanapaq. Experiencia como cristiano noqanchis, porque cristiano significa iminachus Cristo kawsar kikinta, ¿no ve? Como cristiano, entonces kanan tiyan chay iskay principales, oración y Biblia. Si chay faltanga vidanchispi chayqa problemas chamunqa aswanta, ¿no ve? Y hasta piensa suman Dios castigashawastanchista. Sin embargo, Dios mana ni pita castiganchu. O en un texto casi llamantas, mira, 18:6, vas a mismo más carikusawachis. Chaypi nishan, ¿qué? Hina putiypi kashaspa, Tata Diosta waqyarqani. Dios nimanta yanapayta mañakurqani. Paytaq templonmanta uyarimuwarqa, qaparisqaytaq ninrisninkama chayarqa. Dios ninchis uyarimushawanchis. Mana Diosqa karunchasqachu noqanchismanta kashan. Tal vez problema o huchanchis rayku noqanchis paymanta t'aqakunchis, pero ri Dios siga chaypi noqanchiswan kashan. Entonces, capaz noqanchis may hina karupis kashasun, karunchasqapis kasuma, pero ri chaypi Dios kasallantaq. Payqa nishan, ¿no ve? Maykamapis chayay, noqaq espíritu qanwan khuska kasallampuni. Y como esperanza nichismo kay tukuchita, por ejemplo, pay nishallantaq, ¿no ve? No, mona, noqarayku, monakuynirayku, qankunata perdonasaykichis. Y ni mayk'aqtaq uqtawan huchaykichismanta yarikusaqchu. Chaypaq Dios promesan kashan, ¿no ve? A veces noqanchis fallasqanchis, hermana Linera. Ajina, ajina kasan. Israel. Chaypapis sí, hermanos, ejemplo churasuman chay vida Jobmanta, hermanos, ¿sí? Job tukuyma sumaj ruwarqa ahí, pero chay problemas payman chayamorqa, hermanos, pero pay cambiarqachu manachu, mana. Hinapis, hermano, problemas ima sumajta ruwarqa vidanta, hermanos, ¿sí? Chay, Fiel mantiene corga. Fiel mantener corga, hermanos, ¿sí? Chay uj ejemplo noqanchispaq kanman, hermanos. Chaypi chantapis yaparispa ahí, por ejemplo, chay uj ejemplo ahí, uj p'unchay noqa uyarini, nin si kay llakiykuna, phutiykuna Kawsayninchikpis kanqapuni, hasta mayk'aq tukukunqa Jesusninchis kutimunan chaypi punto final tukukapunqa. Pero hasta chaykama nuqanchis siga fewan Tata Diospa yanapayninwan y nuqanchis creenanchis tiyan porque Tata Dios kawsayninchisman pay control pay hap'ishan kawsayninchista. Entonces sapa p'unchay kawsayninchista makinman churananchis tiyan. Huk p'unchay huk pastor anata willarin y t'ukurinapaq, pero nin, por ejemplo, si nuqanchis Tata Diosman qaylla kashanchis, ¿no? Qayllita kashanchis, Satanás astawan t'upiwanchis, ¿no? Problemas churarimun, llakiykunasta, imarayku nuqanchista karunchay munawanchis, Satanás chayrayku. Pero si nuqanchis karupi tarikunchis chayri, Satanás ma t'upiwanchischu. Pini bolsillonpi Satanás apachawanchis, entonces mana nimap t'upiwanchischu. Entonces chaypi nuqanchis t'ukurinanchis tiyan, piensarinanchis tiyan, nuqa Tata Diospi qayllanpichu kashani u karupichu. Entonces sumaq chay umallirinapaq, ¿eh? Chayrayku Gualberto tal vez nisumani cristianos hina nuqanchispis mana karunchasqachu kanchis llakikunasmanta. Entonces imaynata nuqa sinchisayayman, imaynata afrontayman. A veces Satanás yuyayninchikman churani huchasapa kayki o kay pasasuyki porque Dios kachamusuyki chay llakiyta nispa ichari. Entonces munasqa hermano sapa huk consciente kanachik tiyan. Sichus nuqanchik ñawpaqman thaskiy munanchis chayqa kay vida cristianapi chayqa sinchita sayana tiyan Diospaq palabranpi. Sinchita sayana tiyan imapichus o maymantachus Diosninchik waqllamuwarqanchik nuqanchik bautizakusqanchikmanta pacha payman entregakurqanchik. Entonces sinchita nuqanchik sayana tiyan alabanzawan porque Israel rey takirikuychik chay promesa Diosninchikpata llakiy tiempo mana tukuy tiempochu kanqa llakiy manchayqa nuqanchik kusirikuspa takina tiyan Señorninchikmanta. Sichus nuqanchik ma voluntadninchik churasun chayqa difícil Dios yanapawasun chay llakiymanta uqharikuyta ichari. Entonces si qan yachay munayki imaynatachus uqharikuyta mañakuyta chayqa t'ukuychaspa kanayki tiyan kay trimestre lección de escuela sabaticata, porque el libro de Salmos yachachiwaspa kasanchik. Tal vez t'ukuychanapaq mayqin t'ukuychay munaykichis tal vez huk mañakuywan. Ya. Hermanos, entonces kay hermana Linet nimushanata sigan mana oranki, sigan mana Bibliata uqharinki semanapi chayqa, ama piensaychu qan fuerte kanayita. Ama piensaychu qan problemata sumaq kusiywan pasanayita. Diferencia tiyan chay cristiano y o hawapi kaq sufrimiento. Si nuqanchis como cristianos sufrinchis o problemata pasanchis chayqa, nuqanchis pata suyakuyninchis kashan Jesús yanapanawanchis problemapi. Entonces, kunan kutipi noqaykupis invitayku, noqaykuwan khuska uj oracionta ruwanapaq y ama qunqaychu qanpis sapa paqarin, sapa tuta familiaykiwan orayta. Hermanos, oracionchis entonces, hermana Linet. Qallarisun entonces. Diosniy tatay, mañarikuspa kayku kay kutipi, Espíritu Santoykita. Señor, qan ruwarqayki kay hallp'ata, qan churarqayki sapa imachus kunan sayasqanta. Chayta reconocespa, Señor, perdonawayku tukuy huchaykimanta, tukuy huchaykumanta, Señor. Chaymanta hinataq Espíritu Santoykiwan kallpachawayku, sumaqta sinchita sayanaykupaq, Señor, enemigo hamuqtin llakiy tiempopi pasaspa. Chaymanta hinataq pikunachus uyarimuwasayku, qhawamuwasayku, tal vez llakiyniyuq kanku, qan Señor kay kaykuti paykunawanpis. Chaykunasta nuqayku mañarikuyku Jesucristo wawayki sutinpi. Amén. Amén. Amén.